Dostlar 6-çıdamız Almaty qalası 90 Kemirev köçələrinin qıyılısı. Biz Aura Atletikanın 2 dürgün olimpiada çempionu İlya İlyanı kutub aluğa. Marjan Sultanbayeva arnayı Astanadan Almaty'a geldi. Мүмкін қалып кетер. Қойшы, сендер немене өздерінше? Рейс задерживается. Рейс бір жарым сағатта. Кешігіп келеді дейді. Маржан қазақша әлі енді үйреніп жатыр. Астанадан келді ғой. Ей, ұрындама. Рейс задерживается тем деп тұр дедім. Саған ақшар дедік қой. Ақшармен келеміз дедік қой. Не ана көп қой. Маржан деген қыз менің кластасым. Саған қалай ойсың? Кластасым ба? Сізсің бола ма? Қалда. Сәлем. Қасиет? Қасиет, әбіл. Өте қуаныштым. Өте қуаныштым менде. Аха, менде. Мына кеңшілер. Ақ деп қой, мынау. Не мынау ақ деп қой? Анау не? Қара. Осы мамелар шығардық, суреттерін шығардық. Е, жігіттер, қыздар, мен ойлап едім бір көп адам болады деп. Эй, бәсе, Аминов айтып отыр еді ғой. Тікелей эфирде Астана телеарнасы репортаж жасайын деп жатыр. Біз негізі ойлағанбыз, көп адам келеді деп. Аэропорттан. Жоқ, олай емес, Аминов жазды. Оларда аппаратура жағынан не болып жатыр деп, проблема болып жатыр. Олар тапсырыс беріп қойған, ол не техникасы 3 айдан кейін келеді деп. 3 айдан кейін тікелей эфирде көріңіздер. Жоқ, олай бола ма? Өйткені Аминов. Ане, мені дегенде. Сенің бәрін ертең жіберетін болсам, өлтіремін мен сені. Міне біз Алматы әуежайына да келдік. Әзірше қатарымыз шамалы ғана. Шамалы ғана мына. Мына біз отырмыз. Әзірге. Қазір Ильяның келетін уақытына шейін адамдар көбейеді деген үміттеміз. Туыс тауып алдық. Біреулер не үшін деп жатыр? Отан үшін, жер үшін, атамекен. Мынау хэштег осы хэштегпен 100-ден аса твит шығардым. Вот. Вот, үшінші орында. Ал мен твиттерімді санамаймын. Ал мысалы мен. Мысалы мен өз басым түсінген жоқпын. Дәл осы мынау арнайы жандарға арналған есіктен Илья Батыр шығады. Күтіп аламыз жақсылап. Ұйымдасқан түрде. Тікелей эфирде ма? Тікелей эфирде Қазақстанның ұлттық арнасы репортаж жасайын деп жатыр. Біз сәл кешігіп болса да шығамыз интернеттен. Жаңа айтқанымдай қатарымыз көбеюде. Нағыз патриоттар жиналып жатыр. Осы жерге келіп ақ футбол киіп жатқандар да бар. Иә. Ақ көйлектің сыртынан ақ футбол киіп жатқандар бар. Кейбіреулер суретке түсумен уақыт өткізуде. Небір адамдар бар. Илья, жарайсың! Илья, молодец! Илья, жарайсың! Илья, молодец! Міне ойсы бір емес екі дүркін олимпиада шығады. Мен ойымша бұл жердегі ісімізгелдегі осындай азаматтықтар жетіспеушілік. Ақылбек! Бізді кім қайда? Қапқарашқа қайда? Жарайсың Ольга деген плакат ұстаған Нұржан Керімбаев. Тікелей эфирге шығып жатқан тағы бір ақпарат құралдары міне көріп тұрсыздар арнайы сумкамен тікелей эфирге шығып жатыр. Иә, естімеген елде көп деген осы. Менше Астана каналы жаңа ғана түсірді бізді, айқайладық. Да, енді видео керек. Қолымыздан келгенше. Шоу-бизнес өкілдері де келіп жатыр. Даус Интернешнл деген Girls Band. Давай, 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 давай,
Францияда тоғанымыз бар. Ең көп көзге түсетін көк ту мен фотоаппараттар. Кейін о. Күлде бір адамдар бар. Қызығы. Келдік, өттік арғы бетке. Ішіне де кірдік. Босқа үйде жуынып келмеппіз, а? Ішіне де кірдік. Негізі, үлкен сұрақ астында болды. Ішке қарай кірмет деген. Бұл жерде біз өзіміздің Шымкенттік қыстығымызды әдістермен, иә. Кіріп кеттік. Біздің ойымызша іштегінің бәрі Шымкенттік қой. Жоқ, бәрі емес. Кіре алмай қалғандардан кешірім сұраймын. Камеры, ребята. Дина, иди. А ты где сейчас пробивайся? И я чемпион! Қазақстанның туы және Нұрмақан Мұханұлы. Келесі кездескен.